Uff, hier, fahren ma widder e Runden. Aber grad e kleine, gell? Blöde Sau. Alert. System frequency in proximity. Alpha signal detected. Gibt's Ärger? Scanning Alpha diagnostics. System intact. Scanning for temporal origin drive. Alles zu? Component intact. Analyzing specifications. Also deswegen. Component identical. Acquire origin drive for returning. Gut, ab ins Gelände. Wo is die Shuttle, ha? Target in sight. Scheiße. Act. Scanning for temporal origin drive. War eindeutig eine Bruchlandung. Analyzing specifications. Component identical. Acquire origin drive for returning time jump. Geil, alle platt gemacht. Ja, was haben wir da? Ich hoff mal, den muss ich nicht bekämpfen. Mann, ich krieg die Krise. Concealed threat detected. Ja gut, war ein Minenfeld. Origin drive. Component intact. Das hab ich natürlich nicht gerochen. Specifications. Component identical. Acquire origin drive for returning time jump. Ein Minenfeld. Concealed threat detected. Oh Gott. Scanning for temporal origin drive. Ja, eine Plagerei, gell? Component intact. Im wahrsten Sinne. Analyzing specifications. Component identical. Acquire origin drive for returning time jump. Ich bin's. Immer noch der Gleiche. Ich sollte vielleicht einmal da rum speichern, ha? Dann sparen wir die Plagerei. Concealed threat detected. Alter, grad noch, gell? Explosive materials detected in proximity. Da, hoppala, oben da. Is er hier? Jetzt aber. Ja, und wie komm ich rein? Aha. Ja, schmeiß ich da eine Granate, ha? Hilft die? Schauen wir mal. Ja gut, hat es geheißen. Mein Rendezvous, das haben wir noch nicht. Pass auf, da ist die Straße dicht. Ah, der möcht da oben. Ja, pass auf. Munition. Good, good. I read your location. The munitions plant entrance is up ahead at the end of the tracks. We've heard of a minefield close by, so stay sharp. When you get there, keep your eyes open for another squad. They're expecting you. Ja, schaut mal, es wird nix Guts. Ja. Find bei dir. Nee, gut, oder? Möcht in die Richtung. Da wird's jetzt wahrscheinlich gleich wieder von Gegnern wimmeln. Shielded threat detected. Ha? Fünf Gegner. Oh, du spinnst, du, ha? Jetzt haben die schon Flammenwerfer, ha? Also, wie klappt das? Geht doch so viel schöner. Da sind allerdings noch drei unterwegs. Also, her, der riecht mich. Hat die Entfernung. Ja, Johnny, geh vierer. Hallihallo, da sind wir. Im Dickicht. Stay where you are. Unten außer? Noch nicht. Ich seh ihn aber nicht. Ja, ja, jetzt sucht er um mich, gell? Ich komm um mich. So, en riesen Umweg laufen. Ja, wie schaut denn du aus? Eine Mordsferklerei im Wald, gell? Pfui Deiwel. Ja, jetzt haben wir da, oh Gott, ein Minenfeld. Schön, oder? Da schau hin. Concealed threat detected. Oh. Und der möcht jetzt da hinten. Kann ich's entschärfen? Schon, oder? Die Frage, komm ich da durch? Wobei. Scheiße. Halt die Scheißen. Okay, fix. Sin mer fit? Schon, oder? Oh Gott. Der Sumpf der Killerfrösche. Pass auf, das Minenfeld hab ich geschafft, oder? Da vorne is grün. Ja, wer is da? Meine Freund. Leben die auch noch? Hey, over here. Cook said our new man was good, but he didn't tell us you were a scary-looking bastard. The entrance to the munitions plant is just over this hill. Recon's reporting Magistrate reinforcements en route. But if we move fast, maybe we can get the jump on them. Ja, Mann, Quatsch nicht. What's the holdup? Ich bin doch ein Mann der Taten. Go, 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 go! Was ist denn da? Dreht er durch. Ladies, Sturmangriff. Aber wie schön, oh Gott. Geht doch schon. Wo bleibt das? Ja, pass auf, jetzt schleich ich mich in den Krom rein. Da sollt ich relativ sicher sein. Kumpel, Arsch aus der Bahn. Ja, so mal her. Den dicken Arsch. Da lass er den Helden des Spiels gar nicht vorbei. Raketenwerfer, brauch ich den? Du so, ja. Wobei, wart lieber. Take out that gunner! Hell yeah! Is sie schon, oder? Move in! Finish him off! Blöde Geschütz. Thomas. Die Frage, wie komm ich rein? Durch die Vordertür? Ja, was sagt er? Oder sollen wir draufhalten? Ja. Get over here and clear the path. They're coming from that bunker. There's gotta be a way there. We'll cover you. Scheiße. Go, go, go. Da wird erschossen. Wer war denn das? Ah, da drüben jemand. Ja, Kumpel, geh selber. We said go! Alter, zwo weniger. Genau. Jetzt weiter drum die Dier uff, okay? Ich komme. Aha. Pass uff. Munition, die ich brauch. Wart emol, bin ich dran. So, schnell weg, du. Da fliegt umeinander. Sauhaxen. Target spotted. Transport station located. Updating coordinates. Ja, Baby, ko Panik. Was hammer noch? Zwo Gegner, ha? Wo sin dann die? Ja. Target in sight. Das is gut. Ja, ich tät emol sagen, mir hat's erlegt. Da muss er rin. Fire at will. Grenade inbound. Is er geflogen? Noch net, gell? Jetzt aber. Muni. Und dann möcht er wieder. Ja, Zug fahren. Is sei Hobby. It's not what his notes say that concerns us. It's how they're phrased. Like fact, not theory. Like he has already made a jump.